Ég var búinn að vera elta þessi stelpu frá ég var 12 ára og svo var ég tvítugur. Þá sá ég þessa konu í hérna leiklistaskólanum. Og ég segi bara, ég ætla að ná hérna. Og ég hætti ekki fyrir en að ég var búinn að ná hérna, sko. Gísli var bara skemmtilegasta fyrirbæri sem ég hafði kynnst á ævi minni. Þannig að það var alveg sama einhvern veginn hvað hann sagði og hvað hann gerði. Það var allt eitthvað svo ríkalega fyndið og allt svo skemmtilegt. Og svo hann svo eitur klár. Þetta ofviti, sko. Svo þar var heldur ekki aftur snúið. 1, 2, 3, 4. En það í dag veit ég ekki hvernig sambandi þeirra hátt. Ég held að þau viti ekki þessum sjálf. En þau eru einhvers konar listrænt teimi og einhvers konar leikhúsleg hugsun sem óaðskiljanleg. Og maður hugsar þau í samhengi. Ég get ekki skilgreint þeirra samband, hvorki fyrr né nú í rauninni. Nema bara það er náttúrulega ofboðslega fallegt og bara stór merkilegt. Og stór furðulegt líka. Maðurinn gjörsamlega snarruglaður. Og listamenn eru það oft í augum venjulegs fólks. Venjulegs fólks? Þau voru, auðvitað, og erum kannski ennþá þetta í dag, algjörlega eða svona háð hvort öðru, að öllu leiti. Þau eru svona eins og stopp sem vex upp sterkur af sömu rótum og síðan fara greinarnar og þau hafa bæði haft af þessu gríðarlegt gagn og við höfum öll notið afraksturins því að Edda er náttúrulega bara þjóðargersemi, sko, hún er nú ekkert minna. Og það væri hægt að gera nokkra bíómyndir þetta samband, held ég. Og það verður auðvitað gert einhvern tíma. Gísli Rúnar og Edda, þau eru mjög ólík, en þau eru bæði svona ofsalega nákvæm í sinni vinnu. Allt fullkomið og þau gera held ég ekkert nema að sé fullkomið. Það er mjög merkilegt með þau sem hérna fyrrverandi hjón hvað það er mikil vináttu þarna á milli. Já. Og hvað þau skilja hvort annað vel einhvern veginn í vinnunni. Vinnum við og nafni með leyfi. Malberg Snædal. Heitir það? Hver? Konan. Nei, hún heitir Jónína Valgeirsdóttir. Já, stendur hérna aðgerðinni einstæðin og heppnast í alla staði mjög vel. Guði, sér lof. Já, ég óska þér innilega hamingju. Þetta er þríburafæðing. Hvað? Þríburafæðing? Þríburafæðing? Já, og þeim heilsast öllum mjög vel. Það ekki bara að taka hún er kiftlega. Já, það hefnaðist líka mjög vel. Næst, álíka prægan, skal telja Geira Nebba sem á bassanum. Hann kallaður Geiri Nebbi vegna sá bróðara sem svo stórt nef og reykur svo strompur. Og síðast en ekki síst skal telja Hinna sem á gítarnum. Og henni, hann er svo gaman að kynna laugina því hann er með svo peita kynnar. Hann býr líka í Kópavoginu sem er rétt hjá Hafnarfirði. Og sem sagt síðast en ekki síst, þá er það kannski söngkona ljónstarinnar. Það er ég sjálf, það er Bergþrá, kallast ég. Og sem sagt við ætlum bara að taka fyrsta lagin sem er lítið ádilla og ég vil byrja Hinna að kynna. Láttu ekki svo að segja þetta brandra henni? Ég hugsa að þau hafi verið nú bara svona tvö töfrabönd sem hittust þarna í leiklistskólanum og bara ding, skrrr. Já. Og bara eitthvað bara ping-pong sem þau hafa aldrei
fundið áður, ímdæja mér, þegar þau þannig. Það hefur verið þvílíkt mats. Já. Og ég satt að segja, ég geri mér miklar vonir hana. Strákarnir, Gísla og Jólöðu komist líka inn kaffibrúsakallarnir. Og ég bara horfði á þessa drengi og þeir voru eitthvað svo klárir og fyndnir. Að því ég var pildi ákveðin í því að þeir voru skemmti kraftarskilur sem var... Kaffibrúsakallarnir. Kaffibrúsakallarnir, soldi finnið að mína virðingu. Og virðingu leiklistarinnar, skilur, fordómar og hroki, svolítið. Og núna rétt í þessum orðum tölvuðum er einmitt verið að intervjúa aða leikkonu myndarinnar af hálfu japanska sjónvarsins í beinni útsendingu. Næst á dagskrá er kvikmynd. Næst á dagskrá er kvikmynd Snorra Sturlaðan. Þessi mynd er ekki við hæfi. Þessi mynd er ekki við hæfi. Það var gríðarlega átaka mikið samstarf og bæði erfiðir karakterar. Þannig að ég ef ekki efast það ekki, það hefur oft kvinið í og tekið á og þarna, en stór auðgað og dýfkað þau bæði sér listamenn. Þessi tímabil, þá var ekki teimilslíf, þannig að það var aldrei það að ræða. Ég man ekkit eftir ef við höfum rætt nokkuð skapalhut saman þegar við vorum að vinna til dæmis heilsubæli. Þar sem var að taugaveikkunans náði hámarki, það var svo ríkala erfitt. En þá hitti hann ekkit sem heimilismann. Það var bara ekki. Vinkonu mín kom í heimsókn, kom í heimsókn og þú veist, og það voru einhvern veginn og við vorum að hérna dettum hérna gervitennur og þú veist. Þú voru að nefna hvað þú ert gamall, sko, þú ert ekki 28 ára. Nei, ég er 7-8 ára. 7-8 ára, já, einmitt, góðu punktur. Hérna, og hérna, já, nákvæmlega, þetta var bara daginn. Og hérna, þá voru svona einmitt, það voru einhverja gervitennur hérna og einhver gamall mikrofón og úlundúlund og grímur sem pabbi bjó til og hárkollur og myndir af þeim úr alls konar sketsum og það var allt í grín og bara hvað þetta? Og maður var tók eitthvað, þú veist, einhverja svona tennu sem maður gáði frá sér hljóð og hérna, síðan kemur hún heim á döll heimili sitt, það sem eru kannski 2-3 myndir og bara, það er allt fyndið heima hjá Björgvins. Hvað varstu að kalla á mig? Hvað varstu að gera inn í kústaskap? Ég var bara að reyna að leggja mig. Já, get ég nokkuð aðstoðað? Já, það er kjötfarsið. Kjötfarsið, já. Ég mætti ég líta ögn nánar á það. Nú þó það nú væri. Heyrðu á, ég kannski að ná ég svolítið meira, það er svo lítið eftir að þessu. Nei, þetta er alveg nóg. Já. Sko, það er svo mikið hreyfing á þessu hjá okkur, sko, þetta stoppar ekkert við. Hvað má bjóða þeim mikið? Já, bara agnar öll. Agnar öll, já. Hvernig var þetta heimili í þínum augum? Þetta var öðruvísi heimili, ég hef ekki alveg sagt það. En mér finnst þetta var spennandi. En hérna, já, bara, það var öðruvísi. Það var svona meiri aksjón og aðeins sólarhringur snúið við og mér finnst þetta var rosa gaman. Það var bara hluta lífum, mann fannst þetta ekkert eitthvað merkilegt að sjá, jú, Björgvin bróður vildi hárkollu í jólagjöf, skilurðu. Og svo voru, þú veist, það að vera að búa til hitt og þetta og þú veist, þetta var bara alltaf hluta lífum, mann fannst þetta ekkert mál, þótt að mamma væri að ef einhvern skets nýr í eldhúsi og hérna væri hlutverki. Það var bara partur á programmet, sko. Ég held að við hefum ekki tekið eins eftir eins og Björgvin. Björgvin fannst þetta svo rosa spennandi, okkur fannst þetta bara frekar bara venjulegt, eða þú veist. Já, kannski. Þetta skipti okkur ekkert máli. Það voru voða fá mómentar sem var allt rólegt og það var ekki neitt að gerast. Það var alltaf eitthvað að gerast. Það var alltaf einhver þeytingur á öllum. Við erum náttúrulega öll svo miklar geimverur í þessari fjölskyldu. Það er engin svona, það er ekki bara svona já, þetta er bróðurinn og þetta er litli bróðurinn, þetta er bara svona já, þetta er þessi tegund af geimveru, þessi er frá Venus og þessi er frá Mars og þú veist, þetta er svona, við erum öll svo miklir weirdos. Afleggjan er búin að vera svo lengi á þessum vömmel og hann versnar. Ég meika þetta ekki, ég freak out, no wonder. Hann er alveg tryllingslega virð, alveg kúan speisaður. Bökkjó tilefnir, elskan, bökkjó tilefnir. Horfa á hann. Akkur getur þú ekki verið eins og hann? Sjá þig, viðrinnið. Ó, það sé ég skammast mig fyrir þig. Hvernig var það svona í æsku að eiga svona þekkta foreldra og... Sko, og móður sem að... Já, ég var alltaf verið stoltur að þeim, sko, og hérna, en ég... Stoltur af þeim segi, en ég hérna... Ég átti svona pínu erfitt með það að vera bara...
þú veist, vera þekktur eitthvað yfir höfuð. Mér langaði bara ekki að vera í hérna einu sviðsljósi, mér langaði ekki að vera þekktur neitt. Og það fór svona á eftir ákveðin tíma, þegar ég man fyrst eftir því var svona kannski 8-9 ára. Þá var að fara pínu í taugarnar á mér að einhver myndi segja, hei, ertu ekki sonur? Ég bara svona, jú, ég sonur þeirra og ég búin að svara, ég búin að segja þetta svo oft, þú veist, þetta var alveg svona orðið smá pínukeis. Afskaplega er huggulegt að þér hárið, dagfittinn. Já, þeir eru augljóslega afskaplega þakkláttir báðu tveir. Haftir eftir bláðið fullt rúm að forsetirnir hafi náð alveg sérstaklega vel saman. Gaman hensu, þeir bregða leikarnir fílar. Rannsóknir okkar hafa leitt í ljós að jafnvel þótt áfengis neysla hafi verulega slæm áhrif á ýmsar stéttir þjóðfélagsins, svo sem eins og bílstjóra, flugmenn og heilaskurlækna. Þá hefur hún þvert á móti mjög jákvæð áhrif á aðra stéttir, eins og þessi til rauðsýnir. En hún var gerð á skrifstofu bankastjóra Selvossbanka sem var allskáður í fyrstu umferð. Jú, kannski þegar maður var svona yngri þegar við voru að vera fræg sko, og þekktari, það var svona, það fannst mér oft óþægilegt. Ég sagði svona býttu eitthvað fólk að kalla eftir kaffibrúsakallinum eða eftir henni eða eitthvað. Mér fannst það ekki gott sem barni, sko. Svo var maður píntur í að leika í einhverju og mér fannst þetta ofsalega erfitt, sko. Þetta var ekki fyrir mig, það, sko. Þetta var rosalega mikil vinna og það snerist rosalega mikið það sem þau voru að gera þeirlega, þau voru mikil vinnu. Já, hvernig stemmingin? Nú, svona. Mamma búin að vera baldra þjóðbúningin og herðum dýravirkið í heil 4 ár og tilhlökkunin verður óstjórnleg. Þetta náttúrulega mikill viðburður fyrir gömlu konuna. Já, að hanga hér í Ártúnsbrekkunni 14 klukkutíma fyrir aftan skarnatrukkinn. Og ég með þessa hryllilegu fyrirtíðarspennu. Já, það heilmikill viðburður fyrir hana, eða hitt og eldir. Sjáðu hana núna. Hvernig ætla þjóðatíðanefnd að bæta okkur hjónunum þetta? Ha? Ég er löngu tilbúin. Það var bara engin búin að segja má. Má byrja núna? Allt í lagi. Komiði sæl, krakkar mínir. Þá stíg ég léttvætt inn töfragluggann hérna sem er búin að út sem ég er komin í töfragluggann sem er ekki sem... Og hann dónundur þessu gluggi á mann og laga hann ekki eins og hann að komast inn um hann. Við erum beðin við Gísli til dæmis. Við erum beðin að taka okkur útvarpsþætti. Unnum í Jónasi, Jónasin, Úlind, Úlind, Dolf. Og þá var útvarp mjög, skilu við, það bara fólk hlusta á útvarp og þetta voru skemmti þættir sem voru, það var rosalega gaman að vinna þá. Þegar þau eru með Úlind, Úlind, Dolf þættina, að þetta er sko eitthvað efni sem brýtur alla ramma sem áður voru þekktir. Og á þess að maður sé nokkuð að gera lítið úr því sem áður var og þá er þetta bara algjörlega nýr tón. Við vorum alltaf bara daldi nýtt spark þá. Svo fórum við í, við þorðum til dæmis mjög mikið að nota gerfi. Engu, alls engu. Að vissu, þá var ég blind í 6 vikur þannig að ég tók ekki eftir neinu. Svo veist ég röddina þannig að ég hafði nú ekkert samband við leikarana. Ég frétti nú Sigga fótbrotnaði, Kalli fékk vist spjót í mjöðmina, Helga lamaðist og eitthvað sem hún nú að verða að góð. Sem sagt ekkert sem getur ekki talist fullkomlega eðlilegt. En þessi óhljóð hér á bakvið okkur, valla geta þau talist eðlileg. Já, við fólki virðist eitthvað svo kvalið hérna. Hvað á ég að gera í því? Ég meni, ég held að geti kvalist þetta pakk. Ég bara heyri ekki svona laga. Ég misti af vísu heyrnina strax í upphafi æfingatímabilsins sem betur fer. Já, það er víst óhætt að segja það að svo ógæfa sem fylgir Macbeth. Ah! Já, við leikritinu hafi rækilega dunnið yfir ykkur. Elskan mín, ég hef ekki orðið vör við nokkuð skapaðan hlut. Ég sé að það einkennir skaupið sem við vorum að vinna saman fyrsta skaupið og heilsubælið að þetta þora að vera dálítið djörf í karaktersköpum og gerfum. Dagskráin í kvöld hefst á kvikmyndinni. Óveður í aðsigi. Og hefst hún klukkan 11. Hún segir frá 3 mönnum
sem farast í óbyggðum einhver staðar í norður Kanada. Nei, í Kanada. Því miður verður dagskráin ekki lengri í kvöld en á morgun fáið þið að vita hverjir leika í myndinni. Það er að segja það fyrir eftir því hvað sumir eru fljótir. Já, málræktar vaðall, gott kvöld, þú ert á beinni línu. Já, Sigríði Jónsdóttir. Þannig er að mér og allir í fjölskyldunum langa til að tala gott og vandamál. Og mér myndi langa til að byrja á því að útíða öllum enskuslettum. Já, útrýma áttu við. Nei. Þannig er að strákurinn okkar, hann segir voð oft við pappa sinn þegar að tala saman í hádeginu. Fuck you, og mér finnst það einhvern veginn ekki viðkunnlegt. Nei, mér finnst hann ekki heldur. Nei, sko, ég meina að segja þetta á ensku. Væri ekki hægt að þýða bara fuck you, þannig að geti þá út og að pappa sinnum bara á vandar og góður íslensku. En hvernig var að vinna með þeim hjónum? Voru þau ekki oft, svona átök þar á milli eða tókuðu ykkur tíman eftir því? Jú, ég tók mjög vel eftir átökum á milli þeirra og þeirra heimili og sem var náttúrulega sko mikið unnið og hratt og örugglega. Og Gísli er náttúrulega alveg út allt sko, hérna, og réði ekki neitt við neitt. Og þetta var raunin algjört kár og auðvitað, ef maður lítið tilbaka, bara algjört rugl í gangi stundum. Maður var svo sem alveg inn á gafli við þessar aðstæður. Þau gerir sig alveg í þeim minnst að gera sig fulla grein fyrir þessu í dag og svo ég var þetta bara að laga. Sko, þetta gekk, í rauninni gekk þetta rosalega vel. Við náttúrulega vorum vinnu alkar bæði þannig vorum bara aldrei heima aumingja litlu börnin okkar sem að fengu nánast ekkert af okkur. En allavega svona var þetta og mér fannst ég bara takmarkalausa virðingu fyrir honum og það var gagnkvæmt sko en hann var bara leikstjórinn og ég ofsalega og hann var rosalega nákvæmur og flottur og gaman að vinna með honum. En svo var hann náttúrulega bara sko svo ofboðslega mikill perfektionisti að það var sjúklegt og er stundum og við tölum alveg opið það. Við erum náttúrulega bestu vinni í heiminum í dag. Já, hvernig tilfinningar bærast nú innra með þér þegar þú viðurkennda orðin ert meðal listamanna þjóðarinnar fyrir eina litla gersemis ljóðabók hefur. Jú, þetta er að sínu leiti alveg dásanleg viðurkenning og leið og ég vil þakka dómnefndinu þetta hjartanlega fyrir. Þetta er stórkostleg viðurkenning fyrir Heiðbjörtu að það hefur verið valin úr stórum hópi listafólks sem eru náttúrulega að mestum hluta karlmenn, típist. Nú hefur ljóð. Já. Það fyrir orða mér fyrir mikið skap og hérna vinnuhörku, Edda er aftur sko þessi hérna með jafnaðargeðu, hún er mikið skap í Eddu, en það gæti hún ekki verið sér leik, hún hefði ekki skap, skilur við. Ég var að kvenna og kenna á því má, að kall með fáin hjálina þegar þeir með sjá, en hvernig er svo köllum þeim elsku núna líst, þeir báðu vera kvennmenn en misjafnaði víst. Hvað er EES? Er ekki nýja dömbindi þarna með hliðavangjónum? Nei, hann að þyrluspöðunum og jafnvæðisökunum. Nei, stýristélunum. Fjarstýringunum held ég. Nei, ég er ekki alveg viss. Ég var að bera fram spurningu á ég ekki að fá svar. Og var það ekki komið? Nei, fulltrúastjórnarandstöðu flokkana hafði verið að kvarta og kveina í allt. Hvernig er það? Fæ ég svar eða fæ ég ekki svar? Og spurningi var? Ég var að spyrja gott að þyrti þín. Nú vona ég að honum sart ekki. Mér fannst það náttúrulega bara óbærilegur týran oft sem leikstjóri. Mér fannst hann svo erfiður, sko, þó mér fyndist hann flinkur. Að þá var til dæmis í heilsubælinu einhvern veginn, við létum okkur hafa það. Að vinna, ég held að við bara oft gistar. Að því við komum aldrei heim. Þörfka er þetta drusla í
Ég var nú ekki sem betur fer kannski, hérna, var ekki þáttakandi í heilsubælinu. Laddi getur hún sagt meira frá því. Já, en hérna, ég held að það hafi rauninni verið sko svona nettur geðvíkurspítala að taka þátt í. Þetta var söguna sem ég heyrði af því. Það var bara eins og heilsubæli sem geðvíkurahæli bara. Já. Það var bara unnið svo mikið sko, við höfðum náttúrulega ofarslega stuttan tíma til þess að gera þetta. Og Gísli þegar hann fer í gang þá vinnur hann alltaf sólarhringinn, hann sefur ekki. Og hann ætlast þess að við gerum það líka sko. Og þetta var rosalegt á tímabili þegar menn voru bara, þú veist, upptök allan daginn sko, til kannski sjö. Og svo komum bara æfingar langt frá nótt fyrir eftir til að skrifta svona fyrir tökurnar næsta dag. Og þannig að maður kannski gat sofið í tvo tíma eða eitthvað svoleiðis og valla það. Maður fór bara ekki heim, það tók því ekki. Edda hefur sagt að hún hataði Gísla á þessum tíma og því erum við að búa með honum. Já, af því hann hlustaði ekki á það, sko, bara það bara við áttum bara og hann sagði bara viljið þetta verði til á réttum tíma eða ekki, sko. Og það var bara daldi gaman að, sko, og þegar hann er leikstjóri þá er hann ekki neitt skildur mér eða tengdur mér eða maður minn eða neitt. Þá getum að leift sér og við vorum einmitt í heilsubælinu, þú veist, við plönuðum að henda honum út gluggann. Bara, það var svo mikið fróun í því að sko, eigum við að loka hann inni hérna og hleypa honum ekki út fyrir á morgun. Við plönuðum í alvörunni, en að því hefum við svo mikið innilokkanin kennt, þannig fannst mér það grimmilegt. Og, en henda honum út gluggann hefði verið bara lík fyrir okkur í allavega í smá tíma. Við höfum náttúrulega þurfti að súpa að segja það í seinna. Stundum og oft var unni heima hjá þeim. Þegar því bjögur saman og þá er Björgvin komin í heiminn og allt það. Og ég innan þessa fjölskyldu sem var auðvitað þá algjörlega bara tjúlluð og allt einhvern veginn út allt og við að skrifa grínefni, Edda á sama tíma auðvitað sem elskar að reyna að reka þetta heimili. Þannig að svo fór maður bara heim, kannski miðja nótt, þá var neyfitt bara unnið svona fram undir morgun. Svo þurfti maður að fara heim og leggja sig. Og maður hugsaði bara, gengur þetta upp, þetta líf svona? Það gerði það nú. Gerðu það? Nei, aldrei, þú leggur það ekki á mig, skjarnar því. Gerðu það? Keri nú utan það að hundur er rándýr. Nei, móður mín, hann er ekki rándýr, hann er spendýr. Get ég fengið eitthvað að drekka, kók eða eitthvað? Getur ekki sagt þessa setningu? Ég er bara svo opaslega þurr í munninum. Segðu setninguna þína. Ef ég segi þessu setningu, fæ ég þá eitthvað að drekka? Maturinn er tilbúinn! Við vorum oft að leika saman líka í hérna, einmitt sköpum og stelu allavega og já, við höfum leikið saman og verið það með annan leikstjóra og þá, sko, það hefur gengið rosalega vel. Nema ég manni mitt á þessu tímabilið, þá áttum við ofsalega erfitt samband og vorum ábyggilega skilin þá, skildum nú svona tvisvar allavega og hann bara flutur út af heimilinu og svo þurftum við að mæta bara alveg svona í ægilega glöð að leika grín, sko. Og ég man eftir sérstaklega eitt af þessum söngatriðum, það var alveg brjálæðislega fyndið og ég hef nú ekki rætt þetta mikið og ekkert bent mörgum á þetta en það sem ég að syngja og íti í hann og daldi fast að því mér langaði svolítið að meðan ennastan ömulegur á þessu tímabili og þá ég man það sko og ég sé að horfa alltaf á það á mann tilfinninguna þegar kemur og íti mig tilbaka og það er líka svona andstyggilegt. Það er ekki leikarar að grína, skiljiði, þannig að ég datt svolítið og það var alveg bara svona og undir, þú veist, bakvið, þá var alveg svona og það var svo mikið ílska. Bye-bye! Og mér veist það svo fyndið, fengið það þetta er svo mikið gleði í þessum atriðum. Þannig að þarna á þessum tíma logaði allt stofnan á milli. Já, það var ansi erfitt þarna. Allt sem við gerðum er nákvæmlega skipulagt, þú veist, hérna. En sko, Edda heldur öðru fram þessuna langar mér að skilja. Nei, það er alveg. Nú fer þetta að vera spennandi. Já, ég, hérna. Hún segist hafa ítt þér. Já. Og
svo að þú ítti þetta var allt kólokur. En það hafði ekki verið í handriðinu. Við höldum okkur bara við það. Ég man annað atriði líka, þá var einmitt, var hann fluttur út á við skilin og þá lékum við atriði þar sem að við vorum fjölskyldan heima og það var tekin heima hjá okkur þar sem hann fluttur, hann þurfti að mæta til á lögheimili sitt. Á lögheimili sitt til að leika atriði og þá voru börnin tvö og við að leika fólk sem að kunni ekki að tala saman af því að það eru verkfall hjá sjónvarpinu og ekkert að horfa á. Eigum kannski að taka eitt spil núna? Eigum kannski kom bíltúr? Í bíltúr og eigða síðustu bensíndropunum? Gætu ekki heimsátt ykkur? Við þekkjum engan. Jú, jú. Enga, við þekkjum enga henni í nágrunninu. Eigum við kannski að tala svolítið saman? Og ég horf á datrið þessi. Ofbóðslega höfum við verið professional fólk. Vegna sem ég veist þetta bara alveg skruggu vel leikið atriði og ekki neitt hatur að sjá frekar inn í þjóðlandrýfun. Og ég man eftir því að ég, þú veit, í bara hjarta mínu, þá langaði mér mig til þess að mér langaði að refsonum. Mér langaði til að hún liði hróðalega illa. Mér varst hann ömurlegur, þú veist, ömurlegur. Og þetta sé ég ekkit í atriðin í daglega. Hermir eftir pabbaðinu og mömmu. Já. Hermdi eftir mömmu. Já, hvernig hermdi eftir mömmu? Það er svona þegar hún er að koma inn alltaf. Það er hérna, þú ert náttúrulega, elsku karl, nei, mín, nei, takk mömmu fyrir. Já, nei, leiðan og leika til líka. Ég bara segja, þetta er, sérðu, Róbert, ég verð að sína. Málið er sko, elsku karl, mín, svo gott að sjá því. Og svo er að mamma, þú veist, hún kemur inn og hún svona sparka bara upp hurðinu svona, Já, kominn! Halló! Gúki! Gúki minn! Ertu hérna? Halló! Já, ég er hérna, málið er sko, Stína mín eins og ég var að segja, þá hún er símanum líka, sko. Já. Byrjar að það er kominn og... Já. Ég var svona, hæ, sko mín, þú kominn heim? Já, en það var nefnilega... akkurat, það var nákvæmlega það, þú veist. Og maður svona, já, akkurat, þetta er bara basic, þetta er alveg glöð, sko. Ég skora á því, Jóhanna, gefðu því fram og komdu í kaffi. Þú veist vel hvar ég á heima. Ég skal bara skutlast eftir og alþýðu bandalagsrútinni. Hýttu bara. Næstur tek út til máls þriðji sjálfkjörinn þingmaður Vesturlands. Þegar vorum í sex í sveit, sko, þá eru þau að skilja, hún og Gísli, stundum. Stundum ekki. Og hún kom oft inn á herbergið til mín. Dóra. Af hverju er ég eftir að fara að skilja við hann? Því þá var hún orðin ástókin aftur. Hún var búin að gleyma af hverju hún ætlaði að skilja við hann. Og ég bara, það er út af því, Edda. Og svo taldi ég upp af því að þá var hún búin að segja mér af hverju var að fara að skilja við hann. Og já, einmitt það er þess að sem ég er að fara að skilja við hann, já. Kýstu mig, frændi. Úps. Og svo er Maja Sigur leikstjórinn og svo bara byrjar að vera mjög erfitt hjá okkur og það er einhvern veginn erfiðara og enda með því að hann er fluttur út á heiminn og alltaf verið að leika hennan farsa. Og ég man eftir að ég kom stundum á sýningar og ég bara átti fólkið mitt að sem að var með mér í sýningunni yndislegt fólk og ég gat bara komið og bara kemd mér grenjandi fram og þú veist, og gráti úr mér augun og svo bara sminkaði maður sig og snýtti sér og líka á eftir bara því að þetta var bara náttúrulega eins og alltaf er skilnaður er bara harmur, það er bara sorgarferli og þannig á versta stað í sorgarferlinu og fara að leika alveg briljant skilnað í leiðinni sem hann hafði líka þýtt. Þetta er alveg ótrúlega, núna þeir að segja þetta, veistu, ég hef aldrei gett mér grein fyrir hvað þetta er geggjað, hvað þetta er fáránlegt.
við höfum að græta fólk af gríni og gleði hvert einasta kvöld. Og hérna, en við vorum harmi slegin í rauninni bak við grímurnar, skilur við. Þannig að þess vegna vorum við svolítið svona svo trúðurinn sem að er að grínast þegar með tár í augunum, sko. En það bjargast alveg eins að maður fer á sviðið og maðurinn sem keypti miðan í kvöld, hann á rétt á því að sjá þetta í fyrsta skipti, eins og maðurinn sem sá sýningunni í gær. En var það ekki erfitt? Jú, á mjög erfitt, en það bara, þetta bara starfið, sko. Fyrir utan, sko, veist, að leika, það piece of cake, skilur við. Það hins að koma fólki til að hlæja, það getur verið svolítið snúið. Hérna, þegar við skildum, að gera sér ekki kannski grein fyrir hvað voru stór, að það var eitthvað sem hringdi í 118, sagði. Heyrðu, mér vantar númer hjá Eddu Björgvins og Gísla. Nei, en þau eru skilin. Maður bara, það sagði, eru við í Trekillisvík? Það bara, ég held að ég skal aðtók hvað númer hún með. Bara, og það fattar maður, já, ok, það eru allir að fylgja. Og þetta var eitthvað fyrir tíma, sko, Facebook og Snapchat og svona. Þetta, bara það að upplifa. Þetta eins og þegar maður upplifir veikindi eða ofboðslar áhyggjur eða skilnaði eitthvað, það gerir mann eða drepur mann ekki, þá gerir það mann auðvitað miklu betri leikara. Heldur þú að sé gaman að vera fertu í verkfalli og get ekki boðið upp á neitt annað heldur snittur, saltstengur og kaffi? Já, það var bara kaffa að þeirra hjáttur að það sami. Aldrei hugsa fyrir neina á þessu heimili. Ekki einu svona stór afmælum hans. Hvor segir þetta vilja? Ég held að verkfalli eru bara mestalega í viku. Það er allir aðri vitt á hamstir í ríkinu og þú. Já, Lilla mín, verður róli, Lilla mín. Þetta er róli. Það er eins og þið séu ekki alveg skilin því að það er svo mikill kærleikur þarna á milli. Þetta er alveg einstakt samband. Hvernig samband er þetta? Hann er svo mikill besti vinur minn vegna þess að það er ekkert eftir að neinu sem truflar. Sko, við getum, ég veit alveg að honum finnst óþægild ef ég mikið að rústa heimi hjá honum. Hann er ofboðslega fallegt heimili, skilju. Og ég verð rosalega pirruð ef hann, sko, allar að fara að mála, og mikla málalengingar og svona, og mikið smámannasemi, og sko, við getum ennþá, en þá bara getum við líka farið. Bless, takk fyrir, og það er aðeinslega þægilegt. En við erum bestu vini, við erum, sko, sálir okkar eru bara sískinni. Við vorum ákaflega alveg fram á síðustu stund, ákaflega skotin hvort í öru. Það var svona mikil ástríða. Sko, maður skilur ekki við vini sína ef maður er á góða vini. Ef þeir gerast, sko, brotamenn, þá heldur maður áfram vera vinnu, þeir eru sannir vinnir í raun. Og hérna, þó svo við höfum skilið, sko, sem hjón, þá erum við ennþá gríðarlega miklu vinnir og erum samstarfsmenn. Svo eigum við hennan mikla fjársjóð, fjögur börn. Hann er bara manneskjan í lífi mínu sem er eitthvað neginn bara, minnst hann ennþá, eða aftur, svo skemmtilegur og yndislegur og góð manneskja og eiga fjölskyldu. Með honum er bara, það er bara ævintýr. Og þetta er líka eitthvað sem að mér finnst vera bara til að þakka sérstaklega fyrir. Þetta er ekki sjálfgefið, langt frá. Hann verði fjárhirði. Hann er vinur litla mannsins, hann borðar hóð og skýr. Vegna samstöðu með litla manninum, Berti borðar ekki graut, því denni grautar haus borðar graut. Og litli maðurinn er frekar naut, en verður að borða graut. Bæ, ja, bæ, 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 bæ. Bye, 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 bye